Амҽыша ашамҭазы асааҭ 4 рзеиԥш аԥшасра иҟалаз иахҟьаны ақалақь Афон ҿыц аӡхыҽҽа ашҟа инаго амҩа ацәхыԥаҿы игылоу аԥсаҵлақәа жәпакы икаҳаз амҩа хада ашәаҳаит. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа ашьыжь инаркны арыцқьаратә усурақәа ирылагеит. Аекскурсиатә машьынақәа ԥырхага рмоукәа аобиектқәа рҭаара алыршахеит. Аусурақәа шымҩаԥысуа, насгьы ааха иҟалаз ибарц ақалақь даҭааит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа. Иара убас алҵшәақәа ахылаԥшра аиҭоит Афон ҿыц ахада Ҭемыр Отырба. Иара убас аԥша иахҟьаны ааха ӷәӷәа анаҭеит Аҷандара ақыҭан афымца цәаҳәақәа. Амшын Еиқәа афымцамч Гәдоуҭатәи аҟәша аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирылагеит, имаҷым ақыҭанхамҩа иаиуз аԥхасҭа. Ақыҭа ахада Асҭамыр Царгәыш Аҷандара далсны ибеит аԥсабара цәырҵра иахҟьаны ақыҭауаа изыниаз ауадаҩрақәа. Асааҭ 4 рыбжазы еиԥш аԥшацәгьа ҳаанарԥшит, ҳамацара акәым, ақыҭа зегьы аанарԥшит. Иаразнакала ҭелла ҳҽеимаҳдеит, аҷкәынцәа, адепутатцәа, ақыҭаҿы иҟази сареи. Анцәа имчала аԥсҭбара ҟамлаӡеит, убри раԥхьа игыланы гәахәара дус иҳамоуп, егьи абжьара ирацәаны ааха ӷәӷәа ҳқыҭанхамҩа ианаҭеит, шәылала ижәбеит. Иҟоуп аҩнҭақәа ахыбқәа зынӡа ихыхны еихагаз, иҟоуп абжак ахыхны ахыз. Иара ус иугозаргьы, 80% рҟынӡа ақыҭа иқәынхо ауаажәлар рынхамҩа ԥырхага анаҭеит. Шиферк ахыхнахыз убап, ҭынқьык ахамнахыз убап, иара усгьы аҵлақәа ыҵнахит, ажь арҽеира сынтәатәи ирымаз ааха ӷәӷәа анаҭеит, 40% рҟынӡа иҿнахит, ауҭраҭых акәзар, убыс ашәырак рымаз зегьы ршәны иканаԥсеит, абас аԥхасҭа ду ыҟоуп. Иахьазы макьана иҭҵааӡам ақыҭа Аҷандараҿы иҟоу аԥхасҭа ахәашьара, аха уи иаҵанакӡом, гәыгәҭажьны ианҳажьуеит ҳәа. Анхаҩы Бесик Гәдалиа иҩны иаҿакыз аҿахыб ишеибгаз аԥша иагеит, ахыб азбжа адкылан. Что, Мора, Астамура, утро. Тебя как, не тёмный кадр? Иҳәатәуп, иҟоуп зыҩнқәа ахыб адагьы зҭыӡқәа еилаҳаз, убас Алик Кәырҷели иҭаҳцәа ааха роуит. Иаҳуа иашамҭазы аԥшабжьы ҳамыргыло ҳаналага иахьӡи, ҳаҟәак ҳааԥшызар ахәыҷқәа ашәқәа анаанарҵа сҩагылан сыԥшызар. Уара, ахыб ыҟаӡам, сҳәеит, ахәыҷқәа ҳаҳәҳәара салагеит. Сҩагылазар ахыб амаӡам, ацыракгьы аҷкәын дҩагылан днаԥшы-ааԥшит ахыб зегьы. Хыб ҳакы заҵәык акы амам, рызегь аашьҭнахын абрахь алда иган иканыжьит. Иара иакыз шеибакыз рызегь аашьҭыхны иагеит. Ахәыҷқәа еибарҵәо рыцҳа, рыцҳаха, ашьҭахь иаҿакыз нымхеит, аԥхьа нымхеит, уажәы ҳаҷкәынцәа еизан абра хахь усқәак млеиртә ҳаха иарақәа ахьыҟаз азын ибааӡоит рҳәан абри. Витали Џьениа иҩны акәзар, аҭӡамцқәа шьеит, аказарма ахыб хнахит. Ҷантуриа Шьушьа зымацара инхо аԥша илзыннажьыз аԥхасҭа маҷым. Ацхыраара зҭаху ақыҭауаа рыхьӡала Ҷандара ақыҭа ахада аҳәара ҟаиҵоит аҳәынҭқарра азхьаԥшра ҟарҵарц. Валери Семиԥа Аҩӡбеи сареи иахьа шьыжьы аахыс ақыҭа ҳалоуп, ҳалала иаҳбеит аԥырхагақәа ахьыҟоу, аӡә иаҵкыс аӡә деицәаны, хәыҷык иаҳа ихеихьқәаз, рхала ихы ишьақәдыргылартә ихыҟаз, ишьақәзыргылақәаз убап, иззышьақәмыргыло, знапы ззадымкыло, егьи амч змам, ԥарала иуадаҩу, насгьы иӷару аҭаҳцәақәа рыҿы ацхыраара змоур ҟамло иҟоу убас аҭаҳцәа ҳамоуп. Уаҵәы инаркны акомиссиа ҭыҵп ҳәа ҳгәыӷуеит. Абри иааидкыланы хәба-фба ҭӡы ракәӡам, 10 ҭӡак рҟынӡа Ҷандар ақыҭа иахьа цхыраара змоур ҟамло убас рҟынӡа иҳамоуп, избанзар, рмал-ршьал, рмебель, рынхарҭа, ртәарҭа зегьы амшкы ацәгьахар, ақәа кылсыр аҩны хыбда итәоуп. Шәеилышәкаауеит уи иԥхасҭахар рџьабаа, нас ҳаамҭа ҳазҭагылоу усгьы ижәбоит. Убри аҟынтәи сара аҳәара ҟасҵоит схы нарханы аиҳабыра рышҟа, Гәдоуҭа араион ҳарџьа амацара иазымхозаргьы аҳәынҭқарра аиҳабыра рышҟа, ақыҭа ацхыраара излауала иарҭарц, игәыгәҭажьны ишаанмыжьуа аҟара агәра ҳгоит. Илона Анқәаб, Асҭамыр Аиба, Дамир Гонџьуа, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра.